täna siis 7-0 võit, ilus ilm. Usun, et lausa lust siukest mängu mängida. Oli tõesti. Natukene seal vahepeal ütleme nii, et jäi keskendumist, et hakkasime lollitama seal ja läksime vastaste mänguga kaasa, et nad tahtsid närviliseks meid ajada ja no, neid kollasid välja sealt võtta, aga muidu no, 7 väravat ja no, oleks võinud rohkemgi tulla neid, et aga no, super tubli. Esimese poolel vahetati välja juba 5. minuutil Luku Kõrre ja poole lõpus Robin Limberg. Mm. Mis seal juhtuda võis oskata? Mulle... No Ukul lihtsalt, no, olgem ausalt, tegelikult see on punane, hüpatakse korkidega siia, siis no, hea peab õmblema minema, nii et no, veri oli väljas. Ja Limpal oli lihtsalt mingi vana vigastus või midagi sellist, täpselt ei oska öelda. Kas on küll 7-0 võit, kas on see suke mäng, millega oled täielikult rahul? Ei, täielikult rahul ei saa küll olla, et noh, väravad lõime, nagu ütlesin, oleks võinud jälle rohkem lüüa. Vahepeal andsin neile liiga palju initsiatiivi ka ja üleüldiselt, jah, noh, 7-0, noh, mis sa rohkemat tahad, nii on ilmal käsin mängida, aga noh, mõned asjad seal tuleb ikka rohkem paika saada, et lasime vahepeal keskendumist maha. Säästutribüün andis ka natuke juurde. Jaa, kindlasti andis. Edu aitäh. Ja aitäh teile. Aitäh.